Nyob zoo na ib me tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces wb tuaj txaus nplej na. Tshav tshav ntuj ces tuaj txaus seb nrauj puas tuag na. Peb tes tsis tau txaus nplej kiag na, hnub no nyuam qhuav tuaj pib xwb os. Hmoob ces Hmoob twb txaus txaus na. Koj txiv puas tau dej na os? Tau dej tiag tiag na. Ub yuav, ces tab tom dej ntshiab luaj li os. Ob peb hnub ntawd ces wb nyuam qhuav tuaj dai na. Tau ib tau tab mas tshav tshav ntuj thiaj tsam nws twb nqis me ntsis thiab yom. Tau ib tau zoo nkauj ntsuab xiab li no xwb. Tau yeej txaus tsuag yom. Txawm tag ces tseem qau noob nyom thiab, ces thiaj tau tsuag na. Lawv cov tes lawv tseem qhuav tuaj luaj xwb na, wb cov tes wb twb luaj tag wb twb hlawv tag ces hnub no ces wb npaj tuaj txaws nplej xwb os cov phooj ywg. Nej sawv daws cov caum nraud muaj tau txaws nplej los wb txaws nplej xwb los nej txhob xav cas na cov phooj ywg. Me hav zoov ntsuab xiab ho me kab me noog quaj zig qees kho siab khuav xwb na. Tawm nab kom kav liam nws. Tsuj tau ua nplig a. Es cas kaus tag na. Kuv thaub mus tseb nplej puag hauv no na cov phooj ywg. Tseb kom tuab tsawv rau ces seb nws puas yuav tuab me ntsis tsaib no na. Tsaib no ces nplej tuag ploj tuag plig xwb ces tsis tau nplej dab tsi li nawb cov phooj ywg. Zoo nyob li no xwb ces xyov ua cas ua tau noj li los. Tej niag liaj tej niag teb no los nws fab fab li xwb na, nro ntsuab xiab li no xwb ces ua tshav tshav ntuj xwb. Tsis muaj nyiaj yuav tsuag tsuag thiab ces lam tuaj ua tshav tshav ntuj no seb nws puas yuav tuag ib nrab nroj na cov phooj ywg. Me phooj ywg, nej caum caum peb tuaj txaws nplej na. Cov no tes yog peb pab kwv tij niam txiv yug xwb os. Yug ib co kwv tij niam txiv yug ces yug paub yug zog, yug ua yug teb li no xwb na. Niam txiv yug tau ces ib yam luag tej laus niaj hnub piv txoj lus ces yus loj hlob tiav neej ces yus ho yuav mus nrhiav yus noj thiab lauj cov phooj ywg. Ib yam li tej me poj qaib uas nws coj coj tau hlob ces nyias ho yuav mus raub nyias, nyias nrhiav nyias noj nyias thiab. Siv, koj muab tsis los na? Ha, ua si, koj ntsia tij mus luaj teb los? Tij mus luaj tiag. Tus luaj luaj no yog tij mus los? Ha, tais koj niam, wb tsis muaj cov ntsaum puas tas tuaj thiab li? Koj puas ntshai? Muaj ntsaum na. Wb tsis yus dov toj. Wb tsis yus dov toj. Peb yim leej xwb na. Kab txawm nplej quav zes qees xwb. Nroj mas teb toj siab mas ntsuab xiab hav zaub npuaj kiag xwb. Cov ntsuab ntsuab no ces yog hav zaub npuaj thiab hav nroj Fab Kis kiag xwb. Tsis muaj ib yam nroj dab tsi coj los txuam nws li na. Tsis tau txaws ces yus tias ho yuav pib txaws, txaws tag ces tsis ntev xwb ces twb yuav tuaj tsuag nroj, dob nroj dob nyom tej thiab os. Tej dej dej no ces yus tuaj dai tag no ces yus mam li tuaj cug dej nag ces yus mam tuaj tsuag xwb na. Teb fab li fab os cov phooj ywg, twb luaj tag tiam sis zoo ib yam li tsis tau luaj xwb. Fab fab li no ces txawm tau tshav tshav ntuj xwb, ces txawm tau ntuj los nag thiab mas. Cov no ces yog hav nroj pum tsis liab na. Fab fab no ces yog tshav tshav ntuj no xwb, ces ib ntsis yus txawm tag nrho ib nrab ces ntsia nram pob tw ces nroj twb yaj tag, nroj tsis pom tag no pom av xwb na. Peb kwj kam ib tag kis, kwj kam tag npaum no xwb na. Sab sab ces peb ua tav su xwb cov phooj ywg. Poj niam ces poj niam sab dhau, poj niam ua tsis tau kiag, poj niam xyu kiag xwb. Peb yuav pais tsev lauj. Pais tsev ib ntsis tso ntxoov ntxoo ntaug ces mam rov qab tuaj ua. Ntxoov ntxoo tsis ntaug ces nyob tod ua dab hlau na. Ntxoov ntxoo tsis ntaug ces ntshai cia rau hnub qaij hlo kom nws laj zog mam tuaj ua na. Peb ua ib tav su ces ua tag npaum no xwb lauj. Nram tej nram no qhov me me no los xwb na. Ces kuv tus thaub sab dhau no na, thaub tsis kam ua, tsis tau tau txog sij hawm thiab tab sis mas pais tsev. Cas tshav kub luaj tiag phooj ywg, tshav kub li no xwb mas tsw hiav ntxiag xwb na. Pab dej. Tshav. Sab sab li tsis kam txog sij hawm los. Sab li os cov phooj ywg, ua tsis tau txog sij hawm li os. Kub dhau. So ib pliag rau no na cov phooj ywg. Peb tso tsheb pawg lug nyob kwj ha no xwb na. Koj puas ntshai thiab tsis? Ntshai ntag. Yuav nplaum tiag. Yuav nplaum ko taw tiag. Cab tsheb lauj, cab tsheb tso mus tsev lauj. Mus muag hiab kawg li na.